Noro' pangajiân, ta' nemmo sennengnga ibâdâ, ta' la budhu. Dhâddhi tandhâ-tandhâna orèng calaka', dhâbuna Ghustè Nabbhi, bânnè can ghulâ. Sèra'a bhâi, orèng sè alam dhunnyana umuman, sèra'a bhâi. Tamba arè, tamba arè ta' tamba senneng ibâdâ, ghânèka tandhâ-tandhâna orèng calaka'. Anapa ma' sanèka? Sabâb orèng nèka tamba arè, tamba arè, tamba semma' ka kobhur. Tamba semma' ka kamatèyan. È dhâlem kabâdâ'ân kadhi napa, bârâssa ghâringnga, tamba arè pastè semma' ka matè. Manossa sè alam dhunnya. Dhâddhi mon ta' tamba senneng ibâdâ kan rogi-rogi. Anapa ma' sanèka? Kasennengngan sè alam dhunnya, kasennengngan ibâdâ nèka èghibâ ka alam kobhur, èghibâ ka alam akhèrat. Sabhâligghâ, naudzubillah, tsumma naudzubillah, lamon neng alam dhunnya pon ta' ngarasa sennengnga ibâdâ, neng alam kobhur ya jhâ' mènta senneng sampèyan, ta' bisa. Anapa ma' ta' senneng ibâdâ? Ta' la, sala karo, ta' lèbât pangabdiyân, ta' lem nemmo senneng ibâdâ. Dhâddhi ibâdâ nèka sampon orèng ngabdiyâghi ibâdâ, pas duwâ' macem bhâkal tèbâ ka manossa nèka. Ka orèng sè ahli ibâdâ, duwâ' macem bhâkal tèbâ. Nèka ma' dhâbuna Allah Ta'ala, "Allahu yaqbidhu wa yabsuthu wa ilaihi turja'un." Nèka sè bhâkal terjadi ka orèng sè ngabdiyâghi ibâdâ. Satu bâkto ingkibât, satu bâkto imbisat sanèka. Ingkibât nèka sossa tanpa sebab. Ingkibât nyaman, imbisat senneng tanpa sebab. Lha nèka silih berganti duwâ' nèka. Padâ bân sèyang bân malem. Mon ta' dâpa'aghi nèka berarti ghi' ghâbâghâ ibâdâ. Ta' katemmowaghi nèka. Dhâddhi bânnya' parjhâlânan mendekat ka Allah Ta'ala nè lanjhâng. Nèka la ghâbâghâ ghi' ta' bisa. Sabâb parjhâlânan ka Allah Ta'ala nèka sè parlo èlèbâdhi. Pètto' macem nèka parlo èlèbâdhi nèka. Mon ghâbâghâ ta' bisa, ta. Napa sè pètto' macem sè parlo èlèbâdhi? Sèttong nafsu ammarah. Nèka bâdâ neng manossa nèka. Nèka parlo ètembus dhi sampèyan. Nafsu ammarah nèka angkara ka dhunnya. Dhunnya sè èpèkkèr lo, nafsu ammarah nyaman. Bhâjâng ghâbâghâ karo bhâjângnga. Nomor 2, nafsu lawwamah. Nèka wajib paèlang nafsu ghânèka. Dhâddhi mon ghâbâghâ ta' èlang nafsu ghânèka. Sè maksod èpaèlang, malè èghântè'è nafsu sè bhâghus dhi Allah Ta'ala. Nafsu lawwamah nè lakon manglowan orèng. Kalakowanna manglo ka orèng. Sakejjhâ' la nyala'aghi orèng, sakejjhâ' la arasanè orèng. Nè lawwamah. Wajib paèlang kènè. Mon kala' ya-jiyâ ta' bisa kaollè. Mon dhunnya makè kala' ya-jiyâ ghun kaollè, kè mon ibâdâ ta' bisa, tan. Mon kala' ya-jiyâ. Sabâb, "Wa jahidu fillahi haqqa jihadihi," dhâbuna Allah Ta'ala, ibâdâ engko' kodhu ongghuwân. Malè kaollè sènè. Mon urusan dhunnya makè la kala' ya-jiyâ ghun ollè. Anapa? Ya, bâgiyân dhunnya. Bânnè polana cakang. Kèng mon ibâdâ mon ta' cakang, ta' èparèngaghi dhi Allah Ta'ala. Ghini bhidhâ. Sè bânnya' èlik-bâlik ghini dhi orèng. Mon urusan dhunnya jhâ' cakangnga, urusan ibâdâ èkala' ya-jiyâ, ghi ta' bisa. Mayoritas ka sanèka odi'na orèng. Bân nomer tello', nafsu sè kodhu èpaèlang, nafsu mulhimah. Nafsu mulhimah nè, nafsu bisikan ka'rowa. Bisikan dâri sètan, bisikan dâri malaèkat. Nafsu mulhimah nya. Padâ bâdâ ghini. Ghini wajib paèlang kèya. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, Qur'an ka'rowa. Nafsu mulhimah nyaman. Biyasa nafsu tokang tebbhâk, tokang tebbhâk karo ghânèka nafsu biyasa. Nafsu lawwamah, nafsu orèng munafikin. "Fala uqsimu bin nafsil lawwamah." Kan sènè Qur'an. Nafsu ammarah nè surat Yusuf ka'rowa. "Wa ma ubarri'u nafsi, innan nafsa la ammaratun bisu." Dhâddhi nafsu sè tello' nèka nafsu bâ'-jubâ' kabbhi. Kodhu paèlang sè tello' kènè'. Mon terro èlanga, kabbhiyâghi kan ibadah, jhâ' la bânnya'-bânnya' nyarèn. Malem jâgâ. Pas nyo'on partolongan ka Allah Ta'ala, ibadah sè ongghu.